Oke teman-teman, jumpa lagi di channel ASRnet. Kali ini saya mau bikin tutorial cara clamping RJ45 menggunakan RJ merek HS Airpo. Oke teman-teman, di sini saya menggunakan tang clamping merek Kentaro. Dan RJ45 nya menggunakan HS Airpo. Oke teman-teman, sebelum ke videonya, silahkan teman-teman dukung channel ini dengan cara subscribe dan like ya teman-teman. Oke, untuk langkah pertama kita kupas dulu kabelnya. Kita kupas kabel kulit yang terluar. Kita pisahkan benangnya. Rapikan kabelnya. Kita pilih yang warna oranye dulu. Pisahkan sambil ditata ya teman-teman. Warna oranye putih, oranye, lalu putih hijau, lalu biru putih, hijau, coklat putih, lalu yang terakhir coklat. Diluruskan ya teman-teman kabelnya. Diluruskan, dirapikan. Jangan sampai ada yang salah warnanya. Nanti kalau salah tidak akan connect kabelnya. Jadi warnanya itu yang pertama gitu, itu oranye putih, lalu oranye, hijau putih, biru putih, lalu hijau, coklat putih, yang terakhir coklat. Kalau sudah, kita potong. Kita potong secukupnya. Kita ambil RJ45 nya, lalu masukkan kabelnya ke RJ45. Tekan sampai mentok teman-teman kabelnya, sampai ke ujung RJ nya, sampai kelihatan lah tembakanya di ujung. Cek juga urutan kabelnya, jangan sampai ada yang salah. Kalau sudah, kita krek ya teman-teman. Kita masukkan RJ45 nya ke tang clamping,
lalu tekan tang krempengnya sampai berbunyi. Kalau sudah dilepas, oke, sudah jadi. Selanjutnya akan saya tes menggunakan router. Caranya mudah teman-teman. Sekarang kita tes menggunakan router. Routernya kebongkar itu teman-teman, tapi masih bisa digunakan. Aku colok ke WAN. Sementara yang ujungnya aku colok ke modem CTE. Nah, oke teman-teman, nyala, artinya itu berhasil. Oke teman-teman, itu videonya. Caranya sangat mudah. Jangan lupa ya teman-teman, dukung channel ini dengan cara subscribe, like, dan juga share, biar saya lebih bersemangat lagi membuat konten-konten lainnya.